kini 12 tarik 12 Jun kini Bobagrani oroni mangkong sanggo kini sini Khairpur blok committee bai luar jejak kini kaca kutung kotor ma panda khai tongo aboni bagai thanayo je BJP rok oro sini Bobagrani mangkong sanggo je BJP rok boro oro gathering je khai meeting khailengmani sini Bobagrani murti no borok thanai je 2019 sini Bobagrani murti no borok guli kokha sungje siye no protest khaitini kini borong no jagao mangkhang bihakari oro meeting khailangka sini dofani borong oro pore khanya bagai oro meeting khaila aboni bagai sung palta jababrona bagai sung tini 12 Jun sung tini oro sini tipra mothani engai sung tini humlung elakar sini Khairpur blok boy lojijak sing oro kotor ma lokutung panda sojaka sung no BJP no sung palta jababrona bagai abon bagai sung tini oro kotor ma kaisa mas gathering sung o amsani joto lokorong no khaganang lokorong no Bobagrana hampunai lokorong no sung sanamo tongo joto no phaibedi khabai kham manjulai sung taisa tini oro borong ni sai borok kobang maka sung lokutung panda khai phunai abon bagai sung tini oro uthum lainai diporni duitani bising sung oro bising uthum lainai sini senior leader kotor kotor phaibinai o jago sini dasuri tongo sini senior leader sini town committee ni sini yudok tongo joto no sung sini Khairpur blok committee ni loi oro sung mas gathering sung tini asu oro uthumai tongo abon bagai oam seni korong na haina hai khabai khonyang musugo joto no maro oro phaiai mande phaibide sini senior rok sini leader rok sungno bom hai kok kasar no amuk khana paina bagai ang oam seni korong no khabai khubai koyu বিরোধী দল ni sini leader sini sir Onimesh Debrma tai sinoro phanyai sini local MDC tai sinoro phanyai sini Takarjala ni sini MLA sir Bisit Kolai tai sini Mandai ni madam phanyai madam Sopna tai sini Golagate Gonke sini MLA sini sir Manok phanyai tai sini Robindro sir sini tabuni PM kedal bob sop phanyai abon bagai ang omno konyam sungo joto khagnang lukurok oro joto phayai ini di poni ditawo oro gathering ko manok phayna bagai